Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ın rahmeti, Allah'ın bereketi, Rabbimizin hürmeti hepimizin, bütün milletimizin üzerine olsun. Elbette ki 18 Mayıs bizim milletimiz için hiçbir zaman kıvanç olmamıştır. 18 Mayıs millet için 46% milletimizin ilk senelerinde kayıp olan, yok olan bir tarihtir, bir gündür. Ağası babası cenkte olan bir oğlanın ya kızın ya bir kadının o 18 Mayıs anası Ural'a gitti sürgünlük, balları Özbekistan'a gitti. Ablaları Kazakistan'a gittiler, kardeşleri Ural'a yolladılar. Elbette ki o günleri düşünecek olsak o kadar bir okunç, zor, çok ağır bir günleri geçirdi bu millet. Ama bunu da söylemek isteyeyim ki bilirsiniz, biz Müslümanlar millet olarak, bir ümmet olarak kendimizin tarihimizi ahiret gününe kadar unutmayacak ve unutturmayacak torunlarımızın torunlarına ama isterim ki o tarihimizce yaşamak istemem ve milletimize de Allah ana babalarımızın, dedelerimizin başına verdiği o musibetleri bugün bizim milletimize vermesin. Bugün bizim ardımızdan gelen ve bizim ballarımıza, torunlarımıza, ana vatanımızda öyle üzüntü, gözyaş, kan dökülmesine mutlaka kimseye fırsat vermesin diye sık sık dua edecek. 18 Mayıs bizler için okunçtur. 18 Mayıs bizim için 220 yıldan beri gelen bir kıvanç görmeyen bir gün demektir. Ama milletimize bunu tavsiye etmek isterim ki bizler çok sabırlı, çok niyaz, çok akıllı, çok tertipli, terbiyeli olmamıza rica ederim. Çünkü bizler dinimize göre İslam dinini taşıyan bir toplum, bir ümmet olarak bizler herkesten sabırlı, akıllı, terbiyeli, tertipli olmamız gerekir. Bizi görenler desinler ki keşke biz de bunlar gibi olaydık. Eğer bizler bu bizim Allah'ın bizlere veren emiri kitabı, sünnetini yaşasak inşallah bir gün bir eminliğe, bir güzelliğe, güzel bir meydanlığa çıkacağımıza ümitimiz çok büyüktür. 18 Mayıs'ta bugün bizler müftülük olarak milletimize böyle bir tavsiyede bulunduk. Madem 18 matem mitingi olmayacaksa demek biz her yıl yapardık o bütün camilerimizde geçmişlerimizin 1844 yılının 18 Mayıs'ındaki facia o sürgünlükte ölenler açlıktan, susuzluktan, kötekten, köpek parçalamasından, bilmem nelerden onların ruhları şad olsun diye bizler her yıl camilerimizde Yasin, Kur'an okumak ve onların ruhlarına bağışlardık. Bu sene de aynısına saat 11'den başlanacak. Öğle namazına kadar isteyenler daha çok okurlar. İsteyenler akşamacaz otururlar, camilerde dua ederler. Ama yeter ki onlar boş kalmasın. Onlar bizim dualarımıza muhtaç. Bütün geçmişlerimiz. Bizler bol bol duamızı edecek, okuyacağız, ezanlarımızı okuyacağız. Onların ruhlarına şad olsun diye bağışlayacağız. İşte bizim millete tavsiyemiz bu. Akıllı olmak, sabırlı olmak, birbirimize çoq muhtanc, bir-birimize muqayt olmaq, bir-birimizni desteklemek ve eñ soñ olaraq da bunı söylemek isterim ki, İslâm dini barış dinidir. İslâm dini insaniyetler içün yaşamaq, yaşatan yaşam dinidir. Bizler de bunı yaşayacaq ve bütün insaniyete teklifte, niyazda bulunacaq. Allah hepinize razı olsun.